mwiriwe, ndabasuhuje inshuti bakunzi ba imtv.com aho muri hose muduteze amatwi, kandi mbahaye ikaze muri kiganiro cya none. Nge ni Rutaneshwa cyangwa Teacher Tayima nk'ibisanzwe, MCTT uriho ubageza iki kiganiro. Turagaruka ku buzima bw'umugabo ukomeje kuri koroza yavugishije amahanga, cyane cyane abo mu burengerazuba bw'isi, Ibrahim Traoré. Ubu ni perezida wa Burkina Faso kuva ku itariki ya 30 Nzeri 2022, aho yafashe ubutegetsi mu buryo bwa kudeta, maze ahirika ku butegetsi Lt Colonel Paul Henry Sandongo Damiba. Afatwa nk'umwe mu bakiri bato bayoboye igihugu muri Afurika, kuko yavutse mu 1988. Muri kiganiro inshuti bakunzi ba IMTV turaza kurebera hamwe uburyo hageragezwa guhirikwa ubutegetsi bwe. Ku musozo w'iki kiganiro turaza kugereranya ubutegetsi bwe ndetse n'ubuzima bwa Bwana Muammar Gaddafi uko byagenze, ariko kandi ari nge nawe turibaza iherezo rya Bwana Ibrahim Traoré ukomeje kuducyari gacika, ukomeje kuri koroza, ukomeje kubera amenyo ya ruguru abo mu burengerazuba bw'isi. Mbahaye ikaze nshuti mwebwe mwese mukomeje kubana natwe, ariko kandi niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kuri izi page nshya za imtv.com, banza wibuke ukore subscribe, share ndetse na like. Wibuke no kunyeganyiza ko kazogera kugira ngo uzajye uwa mbere mu bakurikiranira hafi ibiganiro byacu. Ibuka kuduha igitekerezo wandika aho ngaho muri comment, cyane cyane tanga igitekerezo kuri iki kibazo. Wowe iyo ubitekereje ubona iherezo rya Bwana Ibrahim Traoré ari irihe? Mu by'ukuri ni intwari ya Afurika ari kubiharanira, ese nawe uramushyigikiye? Tubahaye ikaze. Bwana Ibrahim Traoré ni perezida wa Burkina Faso kuva ku itariki ya 30 Nzeri 2022, aho yafashe ubutegetsi mu buryo bwa kudeta, maze ahirika ku butegetsi Bwana Lt Colonel Henry Sandongo Damiba. Afatwa nk'umwe mu bakiri bato bayoboye igihugu muri Afurika, kuko yavutse mu 1988. Kapiteni Bwana Ibrahim Traoré ni kapiteni mu ngabo za Burkina Faso, kandi impamvu nyamukuru yagaragaje ahirika ubutegetsi bwari buriho n'uburangare bwa leta mu guhangana imitwe yitwaje intwaro nka Al-Qaeda, ICC yahoraga ihungabanya igihugu. Hari abantu benshi bakomeje gushima kandi bakomeje no gushima ubutwari bw'uyu mugabo, nubwo hari benshi cyane bakomeje kunenga bavuga ko yagiye ku butegetsi mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ataratowe n'abaturage. Inshuti bakunzi ba imtv.com, reka dukomeze n'amateka mu buryo burambuye bya Bwana Ibrahim Traoré muri rusange. Bwana Ibrahim Traoré nk'uko twabibonye yavutse mu 1988, avukira Bandoku mu burengerazuba bwa Burkina Faso. Ubwo birumvikana ko ari umunyaburkina Faso wuzuye. Ubuzima bwe mu bigendanye n'amashuri, Bwana Ibrahim Traoré yize muri kaminuza ya Ouagadougou, aho yize ubugenge bw'ibinyabuzima biology. Nyuma yo kurangiza amashuri yinjiye mu gisirikare, maze guheruka yinjira mu ngabo za Burkina Faso. Zamurwa mu ntera mu gisirikare kubera ubwitange n'ubunyangamugayo, yagiye yoherezwa mu bikorwa byo kurwanya imitwe y'iterabwoba, cyane cyane mu majyaruguru ya Burkina Faso, ahakunze kwibasirwa imitwe yitwaje intwaro. Yaranzwe no kuba hafi y'ingabo. Ku itariki ya 30 Nzeri 2022, Bwana Ibrahim Traoré yayoboye ibikorwa bya kudeta, maze ahirika ku butegetsi Bwana perezida wariho icyo gihe. Akimara gufata ubutegetsi, mu by'ukuri yatangaje ko aharanira kurinda igihugu, guhesha agaciro abaturage no kugarura umutekano mbere y'ibindi byose. Bwana Ibrahim Traoré akimara kujya ku butegetsi, Bwana Ibrahim Traoré abaturage benshi baramushimiye, cyane cyane urubyiruko, kubera amagambo yarakomeye ku kwigira kwa Afurika no kwanga igitugu cy'ibihugu by'amahanga, cyane cyane Ubufaransa. Yaranzwe n'imvugo zishimishije nka ntituzemera ibihugu by'amahanga bidutegeka, Afurika igomba kwigenga. Ku ikubitiro, Bwana Ibrahim Traoré yashize imbere ubufatanye n'ibihugu nka Mali, Nigeria, ibihugu byombi bifite ubuyobozi bufitanye isano n'ingabo z'abahiritse ubutegetsi. Uyu Bwana Ibrahim Traoré imiyoborere ye kuva afata ubutegetsi mu 2022 kugeza ubu yagiye irangwa n'ibintu byinshi bitandukanye, birimo guhangana n'iterabwoba,
yashyize imbere ingufu zidasanzwe mu guhangana n'imitwe y'iterabwoba nk'umutwe wa Al-Qaeda ICC mu majyaruguru muri Burkina Faso. Gufata icyemezo cyo kwitandukanya n'Ubufaransa, kwishakira abafatanyabikorwa bashya mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Itangazamakuru hari impungenge z'uko imiyoborere ye ikomeje kuba ikomeye cyane. Hari impamvu nyinshi zitandukanye ubutegetsi bwe butishimiwe n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Bwana Ibrahim Traoré yirukanye ibihugu byari bifite inyungu z'ubukolone nk'Ubufaransa. Yahisemo kwishakira ubufatanye ku ruhande rwa Afurika cyangwa ibindi bihugu bidashyigikiwe na Amerika n'Uburayi nk'Uburusiya. Ntacyo akora mu gushyiraho gahunda yo gusubiza ubutegetsi abaturage mu matora. Afite impungenge z'uko yaba agozi bw'igisirikare buhamye budashyira imbere demokarasi. Bwana Ibrahim Traoré avuga ko Afurika ikwiriye kwiyobora ku nyungu zayo, ariko ibihugu by'ibihangange bimufata nk'umunyagitugu cyangwa nk'umuntu uhungabanya demokarasi n'umutekano mu karere. Ariko we hamwe n'ibihugu bimushyigikiye bavuga ko demokarasi itari hejuru y'umutekano no kwishyura ukizana kw'ibihugu. Hari kudeta nyinshi zagiye zigeragezwa kugira ngo bahirike ubutegetsi bwa Bwana Ibrahim Traoré, nko ku itariki ya 26 rishyira uwa 27 Nzeri 2023 habaye igeragezwa ryo guhirika ubutegetsi bwa Kapiteni Ibrahim Traoré, ariko biza kuburizwamo n'inzego z'iperereza z'igisirikare kimushigikiye. Iyi akaba ari kudeta yateguwe n'aba ofisiye bakuru bakekwagaho kumuhirika, bagerageza kumuhirika kugira ngo bagarure ubufatanye n'ibihugu byo hanze harimo n'Ubufaransa. Hari n'amakuru avuga ko hari ibikorwa by'amatsinda y'abanenga ubutegetsi bwe bafitanye isano n'abantu bo hafi y'ubutegetsi bwa Bwana Damiba wahiritswe ku butegetsi na Ibrahim Traoré. Ibi bikorwa byateguwe muri ubu buryo. Hatangiye gucicikana ibihuha ku mbuga nkoranyambaga no mu ngabo hagati, ariko havugwaga kutumvikana hagati ya bamwe mu bayobozi b'igisirikare. Bivugwa ko byari byateguwe mu buryo bw'ibanga buvanze n'imvugo y'amacakubiri mu ngabo. Icyakurikiyeho, Bwana Ibrahim Traoré yabwiye abaturage ko kudeta yaburijwemo. Yafunze abasirikare n'abatasi bakekwagaho uruhare, abandi barirukanwa. Yavuze ko hari ibinyoma n'abahemukira igihugu bashaka ko gisubira inyuma. Igihugu cyari kimaze gutera imbere cyangwa cyari kimaze gutera intambwe yo kwigira. Hatangiye kwigaragambya kw'abantu benshi bari bashyigikiye Bwana Traoré. Bafashe iya mbere mu kwamagana abashatse kumuhirika. Muri rusange, kudeta iheruka kugeragezwa kuri Traoré yabaye muri Nzeri 2023, yakozwe n'abasirikare bakekwagaho kurwanya imiyoborere ye, ariko iburizwamo. Iyo kudeta yatumye arushaho gukaza ingamba zo kwirinda no kurinda ubutegetsi, ndetse aniyegereza abaturage n'ingabo zimushyigikiye. Ibrahim Traoré reka tumugereranye n'umugabo wakataraboneka Bwana Muammar Gaddafi, maze turebe aho bahuriye. Turarebera hamwe uburyo bombi bagiye ku butegetsi. Ibrahim Traoré yagiye ku butegetsi binyuze muri kudeta mu 2022 akuraho umugenzi we Damiba. Naho ku ruhande rwa Bwana Muammar Gaddafi nawe yagiye ku butegetsi anyuze muri kudeta yabaye mu 1969 akuraho umwami Idris. Ku myaka bagiriye ku butegetsi, Bwana Ibrahim Traoré yagiye ku butegetsi ku myaka ye 34, hanyuma Muammar Gaddafi nawe ajya ku butegetsi ku myaka ye 27. Amahame yabo, Bwana Ibrahim Traoré amahame ye n'ukwigira kwa Afurika, guhangana n'iterabwoba, kwanga igitutu cy'uburengerazuba bw'isi. Naho Bwana Muammar Gaddafi, Pan-Africanism, Anti-imperialism, ubukungu bushingiye ku nyungu z'igihugu. Ayo ni amahame ye Bwana Muammar Gaddafi. Mu kwibasira amahanga, Bwana Ibrahim Traoré yirukanye ingabo z'Abafaransa, akomeza kwegera Uburusiya, Mali na Nigeria. Naho Bwana Muammar Gaddafi yahindutse umwanzi w'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, by'umwihariko Amerika, Ubutaliyani,
maze afata umwanzuro wo gufasha impinduramatwara muri Afurika mu mibereho y'imbere mu bihugu. Bwana Ibrahim Traoré ashinjwa kwima ijambo batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe maze agafunga itangazamakuru. Naho Bwana Muammar Gaddafi bivugwa ko yabaye umunyagitugu ariko yateje imbere uburezi, ubuzima n'ubukungu bwa rubanda. Amaherezo Bwana Ibrahim Traoré biragoye kugaragaza amaherezo ye kuko na n'ubu akiri ku butegetsi. Naho Bwana Muammar Gaddafi mu bihumbi 2011 yishwe mu ntambara yashyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubufaransa hamwe na OTAN. Iyo turebye mu karere Sahel, Burkina Faso ikiri mu ntambara y'iterabwoba. Mu by'ukuri bano bombi hari icyo bahuriyeho. Bombi nuko bahuriye ku kushinja ibi bihugu by'uburengerazuba bw'isi ukwivanga mu miyoborere ya Afurika. Bombi kandi icyo bashigikiye gushyira imbere kwigira kwabo bayobora no gukuraho iterabwoba ry'amahanga n'igitutu cy'ubukorone bushya. Bombi bagize muri rusange Bwana Ibrahim Traoré afite byinshi ahuriyeho na Bwana Muammar Gaddafi. Bombi icyo barebaho ni ugukangurira Afurika kugira ngo ikanguke maze yihagarareho, nubwo bitoroshye bagenzi babo babareba maze bakinumira. Ikiganiro cy'uyu munsi reka tugisubikira ahangaha, ariko se wowe wadukurikiranye ukaba ugeze ku musozo natwe nicyo utekereza kuri Bwana Ibrahim Traoré? Urabona ari mukuri? Uramushyigikiye? Ubaye uri perezida niki wakora muri Afurika? Ndabashimiye, muhahe muronke kandi muryoherwe n'ibyo murimo. Yari MCTT Rutaneshwa naho ubutaha.